Y que se cansan las bichas fresas, pues vos. No había. Ahí le cuadró. Vaya. Oye, el pollo. ¿Cómo le va, don Pollo? Por aquí venimos con todo. Con todo ya. ¿Cuánto agarró ya? No, a comenzar. No lo ha tirado todavía. A comenzar, vamos. Ah, vaya. No te cuadré, dígale. No te cuadré, hombre. ¿No te costó llegar? Hey, ¿cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Alexander. ¿No te costó llegar? ¿No te costó llegar hasta aquí? Como 4 caídas, 10. ¿Y nadie te ayudó? ¿Estas bichas o te dejaron solo allá? Va? Atrás de mí. Imagínate. De la cola venía agarrado. ¡Ay, la cola de la avatar! Mira, ya ve cómo le dicen a ella. A ella. Jessica. Ah, vamos, mico. Oye, don Nano, ¿cuánto agarró ya? Ella anda la gran ensarta ahí, pues. Ah, para la suegra. Bueno, la Nayeli. ¿Qué? Que ya agarró para la suegra, dice. Bueno, la Nayeli. Doña Laura, ¿qué cuenta? ¿Le gusta vivir en El Salvador a usted? ¿Para qué bien chulada vivir aquí va usted? Miren más, ¿ves? Allá. ¡Max! Ahí está. Venite. Ya déjelo yo para abajo. ¡Max! Así que de paz. Ahí ¿Quién era la lagarto usted? ¿O es la que anda de verde? No le digo yo a la Nayeli. hambre de la Nayeli. No, yo, hey, Jessica, va que no soy yo aquí, va. ¿Qué dijo? ¿Qué dijo, pues? ¿Qué dijo, pues? Que tiene hambre y ganas de comer pato, dijo. No dijo pues Avatar. No Es que yo lo traduje para que no echara de ver lo que dijo. Yo lo dije de otra manera para que no echaran de ver lo que ella dijo en realidad. ¿Qué dijo en realidad? ¿Qué? Diga usted. No le entiendo a los mudos, yo fíjate. ¿Qué voto? ¿Qué voto? ¿Ya entendiste? Ajá, eso dijo. Chita, se viene también el niño oso, pues ya es milagro. Primera vez que sale el niño oso a andar con nosotros. Toda la playa. Es que como de la cola se agarra porque no me lleva la raja. De la cola. Mira, pues todito le han hecho puño, mire. No, es que yo. Y Julia acá, ¿por qué no lo damos a él? Vos, Jessica, ¿qué haces vos? Animando la pata. Eso fíjate que es nuevo. Y mira, ve, ¿para qué sirve esa ¿cómo? Alimana? Que se quita lo viejo y le nace nuevo. ¿Para qué se ¿cómo dijiste vos? Alimándome. ¿Va? ¿Para qué se aliman las patas vos? ¿Para qué aliman las patas? No, porque le vaya Para tener filo. Los callos. ¿Por qué no te quitas los callos, pues, vos, Jessica? ¿Tenés callos vos? No. Ya no ves. Ah, hongos que tenés. Y más que la Nayeli está abajo, ahí le van a pasar a ella. Ya sabías que se pasan, va.
Alimando me estoy. Alimando ahí que estaba. No le cuadra. También las uñas pueden, También pueden alimar, va usted. pero con piedra no. Tacuzana lima. ¡Se lo lleva al río! ¡Se lo lleva al río! Chucho no se muere. Va usted. Mire pues. Tiene más vida que... Y ahí no se puede pasar ya, ve. Que un avatar tiene más vida. No. Ay, que la lagrita ahí que tiene más vida que un avatar. Ya no se pudo pasar, mira, ve, ya no se pudo pasar, ve. ¡Ay, Dios! Que hagan un pico. ¡Ay! Aquí está. Y para acá viene, y Dios, ¿para qué lo llamé? Invoqué al chamuco. ¡Ay, no! Nada agarrado. ¿Pero con qué andaba? ¿Con atarraya o con anzuelo? Ah. Pero cositas que ha agarrado usted. Un tepernechín y una lama y Y una mojarrita chiquita. ¿Y en qué lo andan? ¿Se empita lo andan? ¿Qué es eso? De aquí los meten, ¿ves? Aquí les Ahí abren. le ponen un tope para que no se vayan, va usted. ¿Ves? Mira. Tan chivo va usted. ¡Ey! ¡Cae! ¡Cuidado! Ey, ¿cómo hizo para no caer usted? ¿Tiene reflejos todavía, va, Armando? Aquí sí. ¿Por dónde vino usted? ¿Ah? ¿Usted que acaba de pasar por ahí arriba? Ella. Papá y nos vamos después. Antes no te robaron. Ya sos. Ya sabes qué dice. Como él dijo que ya no. Una gran culebra te iba a robar. Y el trueno, muchacha. Trueno es. La creciente va a Ya bajar. cuando Ela. llovió el 2 ahora va a llover. Cabal. El 2 de diciembre va. Va a llevar la creciente. Cabal. Va a llevar la creciente. Sí, en diciembre todavía llueve. Va, Laura. Diciembre. Ay, Sí. ya está para el 24 han llovido. Sí. Ni el más los Deja cohetes no se mentirosa oyen los que truenos aquí. Está chivo aquí, va. Era un sombrón que hay todo esto. ¿Ya terminó de alimar usted? ¿Ya terminó de alimar? Se llama pedicure, se llama lo que usted estaba haciendo. Pedicure natural. Estaba haciendo pedicura. Sí. Va a estar. Mire, ve, ya los dientes no da filo. No, así es. Ya bueno. Con una lima en la fila, yo ya la vi. ¿Con qué? Una lima. Sí, allí en la calle ponen cepillarse con la lima. Si no con una pulidora, que me... Hasta más la Las orejitas son las que dan planta. Ay, ¿qué le parece, va? Es que sí, parece. Ah, pero ¿Y quién descubrió eso, muchacha? ¿Quién lo... Gracias. Ya le dije que se parecía. Y Miki le dijo que ella me la conocí. Miki le dijo. Vamos al micro y a ver, Cerezo. ¡Ay! Es que yo le decía churrasco. ¿Qué agarraron? Y ella por agarrarla conmigo. A mí me gusta la pizza. Pregunta la pizza, Armando, porfa. ¡Ya agarraron mi lama! Vamos a ver si tienen uno. Vamos a ver, muchachos, pero No, un trueno. para que no va. Está clarito, más claro que a ver qué. Claro que el agua. No, pero desde allá se puede agarrar. El que se oyó primero se oye puro trueno. Se oye bien ronco. Me avisan la pizza, muchachos. Aquí estoy bien cómodo yo, sinceramente.
Yo cuando estaba estudiando allá en la escuela del Rosario, en pleno verano, ya como abril era, íbamos para el río a estudiar con el profesor. A estudiar, se iban al río. Sí, ahí en las piedras. Ahí arriba, sí en la porque clase. La escuela no aguantaba el calor. Ey, está chivo, va. ¿Y a cuál escuela era? Ahí en el Rosario. Ah, está cerca, va. Pero Sí, allí como ahí. solazo, ¿o no? No, hombre, va. ¿Al otro lado? Sí, allá por acá de Seibona. ¿A este lado? ¿Qué hay? Y por el puente. ¿A este lado? Sí, a este lado para arriba. Allí nos veníamos. Ahí pasábamos las 2 horas de clase. Está chivo, debe ser inteligente, ¿Te mira. puedo bañar? ¿Ah? ¿Te puedo bañar? La tomamos. No, viera qué rico se siente. Cabal, no, es que por ejemplo aquí está haciendo calor, pero aquí se siente fresquecito. Ajá. Más con las patas metidas en el agua, mire. Ve. Qué más vida bañar Laura. Y el profe nos decía, vámonos para el río. Decía, vamos a impartir la clase. Estaba bien. Una piedra cada uno, bueno, pupitre. A mí está sueño medio ya. Agarraron otra, fíjese, más grande creo yo. Digo, para esto la pesca siempre ha sido Ruin. ruin para eso. Ah, somos dos. Ah, pues somos 3. ¿Usted, Jessica? ¿Usted? No es buena para pescar así. ¿Sabes por qué no puede? Como es Pamo, Mico y Avatar. ¿Y vos qué significa pamico? Vicky le acabó. ¿Qué significa, hermano? Solo ellos saben Que son lentas, va. Ah, como que son lentas, algo así, va. No, ella dijo que Algo así. Punta lo decía. Ajá, Punta le decían así. Yo le dije así. Pamo, sí, ajá. Ay, como es tu papá, te pasó a vos el nombre ya. Por ahí viene la cosa, va. Heredado fue entonces. Digo así, porque Ah, pues le vamos a decir avatarón. Avatarón. El avatar grande. O pamo en micón. Vamos a avatar, ¿no? Ajá. Pamo Avatar. ¿Dónde está? Mejor Pamo, Mico. Nos vamos, niña Laura. ¿Y qué es tan bonito? Pues? Es que me da sueño. Ella lo dice porque mejor como mi chico dice que lo dice. Me vas a preguntar a mí qué significa. Cabal. De modo, hay que levantarse porque hay que seguir, hay que ir buscando la sopa ya. Va usted. ¿Cómo iba la sopa ahorita que vino, hermano? Ya estaba en el juego ya. Ya está en el fuego. ¿Cuánto tarda la sopa de res para estar más o menos? Depende del juego que tenga. ¿Y tiene bastante? Si tiene bastante, nomás. 45 minutos quizás. ¿Usted que es mujer, usted niña ¿Qué? Bien cocinita. niña Jessica? ¿Cuánto tarda para estar una sopa más o menos? Pero la de patas. La de patas sí, porque Sí, ahí tarda. Bueno, ni modo. Me tiene el teléfono usted para levantarme porque ya me dio sueño, sinceramente. ¿Me ayuda? Ni modo, hay que seguir trabajando. Mi amor. De pescar va usted. No, cuando uno va, por ejemplo, a trabajar y hay un río cerca. Usted me imagino que sí, hombre. le pasaba eso y iba a comer el río así como estábamos, como estoy yo ahorita. Sí, bien, acá rico. Y se da un sueñito, men, pero de lo rico. Usted, niña Jessica. Nunca fue a dejar comida usted cuando trabajaba alguien de su casa y se quedaba ahí en el río y se acostaba y le daba sueño y quedaba a quedar dormido. Pero es que usted no, hermano, usted todos los días lo puede hacer allá en la parte de su casa si quiere. No, y hoy es como que cuando uno va a trabajar y viene bien cansado y se toma una limonada a mediodía. Bien heladita. Bien, a la hija le digo. ¿Qué más va? Con jugo natural. Va, niña Jessica. Jessica. Pues bueno, a ver qué agarraron esta gente de pescar mucho. Que siempre lo equivocamos. Cabal, no me acuerdo el nombre de ella, me olvida. Niña